Rick and Morty to jeden z najbardziej popularnych seriali komediowych ostatnich lat. Specyficzny humor, zapierający dech w piersi przygody, zaskakujące zwroty akcji, a także liczne nawiązania do popkultury sprawiły, iż produkcja podbiła miliony serc na całym świecie. Dla nas, fanów Powrotu do przyszłości, szczególnie ciekawym faktem może być geneza serialu. Otóż w 2006 roku Justin Roiland na potrzeby konkursu stworzył animowaną parodię właśnie Powrotu do przyszłości, w której głównymi bohaterami byli Doug Smith i Marty McDonald. Pomysł był tak trafiony, że producenci Adult Swim zaproponowali Roilandowi stworzenie całego serialu. Oczywiście ze względu na prawa autorskie trzeba było zmienić imiona bohaterów. I tak powstali Rick Sanchez i Morty Smith. Początkowo karykatury doktorka i Martiego stały się zupełnie nowymi postaciami. I tu nasuwa się myśl, że w natłoku popkulturowych easter eggów powinno się również i głównie znaleźć miejsce dla Powrotu do przyszłości. No, nie do końca. O ile nawiązań do chociażby Parku Jurajskiego czy Mad Maxa nie trudno przeoczyć, o tyle te do Back to the Future nie są już tak oczywiste i być może wcale nimi nie są. Ja jestem Michał z kanału Back to the Future Polska i dziś pokażę wam wszystkie nawiązania do Powrotu do przyszłości w serialu Rick and Morty. 1. Coś, co jak już wiecie, źródło ma konkretnie w Back to the Future. Duet, na który składają się starszy szalony naukowiec i nastolatek. Jednak na tym podobieństwo się kończy, gdyż cechy charakteru tych postaci diametralnie różnią się od archetypów z trylogii Zemeckisa, a dodatkowo Ricka i Mortiego łączą więzy rodzinne. 2. Pod koniec pilotażowego odcinka Rick spogląda na zegarki na swoim ręku. I choć jako szalony naukowiec ma do tego pełne prawo, to zarówno poza, jak i sam fakt noszenia 3 zegarków na jednym ręku jednoznacznie kojarzy nam się z Duckiem Brownem. 3. A teraz pokażę wam moim zdaniem jedyne nawiązanie do Powrotu do przyszłości, które jest niepodważalne. Co ciekawe, nikt przede mną tego nie zauważył, a jeśli zauważył, to nie podzielił się tym faktem w internecie, gdyż nigdzie, powtarzam, nigdzie nie znalazłem, by ktoś o tym wspomniał lub to pokazał. Proszę państwa, w 9. odcinku pierwszego sezonu, podczas gdy Rick odwozi Summer do pracy, w tle możemy zauważyć, a jakże, budynek dziwnie przypominający wieżę zegarową z Powrotu do przyszłości. W ogóle spójrzcie na cały skwerek, ale tym, co potwierdza easter egg, jest zegar, który wskazuje godzinę, a jakże inaczej, 22:04. Haha, tylko moje bystre oko to wypatrzyło. I niech nikt mi nie mówi, że wieża z 4 kolumnami, cały budynek, skwerek i przede wszystkim zegar z 10:04 PM nie są odniesieniem do Back to the Future. 4. To teraz czas na kondensator strumienia. Być może to, co znalazła w garażu Ricka Summer, było inspirowane flux kapacitorem, a może wcale nie. A wy jak uważacie? 5. To nie koniec z kompresorem czasu. Kondensatorem strumienia. Wiele osób twierdzi, iż logo Cytadeli Ricków opiera się właśnie na szkicu flux kapacitora. To jest już bardziej prawdopodobne, tym bardziej kiedy przypomnimy sobie, iż postać Ricka powstała na bazie doktora Emmeta Browna, którego największym wynalazkiem był właśnie kondensator strumienia. W wersji logo zmienionej przez złego Mortiego widać to jeszcze wyraźniej. W to nawiązanie jestem nawet w stanie uwierzyć. 6. W 7. odcinku 3. sezonu w knajpie odwiedzanej przez Mortich z różnych wymiarów zauważyć możemy wersję chłopaka nie ubranego tradycyjnie w żółtą koszulkę, ale pomarańczową kamizelkę. Wiele osób twierdzi, iż jest to nawiązanie do kamizelki Martiego McFly i w ten sposób odniesienie, iż Morty Smith powstał na bazie Martiego McFly, ale moim zdaniem jest to mocno naciągane. Ta kamizelka w niczym nie przypomina mi tej charakterystycznej pikowanej, którą nosił McFly. Gdyby jeszcze ten Morty miał pod nią granatową koszulę na przykład, wyglądałoby to dużo bardziej podejrzanie i podobnie do Martiego McFly'a, tak to... 7. I ostatni easter egg z 8. odcinka 3. sezonu. W pomieszczeniu, w którym zostali uwięzieni Rick i Morty, na ścianie wisi obraz, który przedstawia budynek bardzo podobny do budynku sądu Hill Valley. Bardzo podobny, ale czy twórcy rysując go mieli w głowie wieżę zegarową z Powrotu do przyszłości? Tego nie wiem. To by było na tyle. Jak sami widzicie, nawiązań do Back to the Future w serialu Rick and Morty jest tyle, co kot napłakał. A jesteśmy pewni? Tylko jednego! Tego, który znalazłem tylko ja! Czy w kolejnych sezonach zobaczymy jaśniejsze nawiązania do trylogii Zemeckisa? To się okaże w przyszłości.
Dan Harmon, jeden z twórców Ricka i Mortiego, zapytany o to, czy główni bohaterowie spotkają Ducka Browna i Martiego McFly, odpowiedział: nie wiem. Dziękuję, że obejrzeliście ten filmik do końca. Wdzięczny będę za każdą subskrypcję, a łapkę w górę możecie zostawić mi za to, że jako jedyny dopatrzyłem się hillwalijskiego akcentu. Pokażcie ten filmik znajomym, poślijcie go dalej, a ja żegnam się z wami. Do zobaczenia w przyszłości.